Il était une fois, dans le village de Kumba, niché au creux d'une vallée où la terre rouge s'étirait comme une peau de lion sous le soleil implacable, un garçon nommé Samba. Kumba n'était pas grand, une quarantaine de cases en banco, un baobab centenaire au centre qui servait de salle de réunion, et un puits creusé si profond qu'on disait qu'il touchait l'âme de la terre. Les villageois vivaient au rythme des saisons sèches et des pluies rares, cultivant le mil et le sorgho, et partageant les histoires autour du feu quand la nuit tombait comme un rideau de velours noir. Samba avait 12 ans, mais ses yeux portaient déjà le poids de trop de questions. Son père, le forgeron du village, martelait le fer avec une régularité qui faisait vibrer les murs de terre. Sa mère tissait des nattes en raffia, ses doigts noueux dansant comme des araignées sur la paille. Samba, lui, préférait observer. Il grimpait dans le baobab pour regarder les hyènes rôder au crépuscule ou suivait les traces des antilopes jusqu'à la rivière asséchée. Il posait des questions que personne ne voulait entendre. Pourquoi l'eau du puits baissait-elle chaque année? Pourquoi les anciens disaient-ils que les esprits du fleuve étaient fâchés? Pourquoi, quand il touchait la terre, sentait-il une chaleur qui n'était pas celle du soleil? Un soir, alors que la lune se levait comme une pièce d'argent terni, Samba trouva un objet à moitié enfoui près du baobab. Ce n'était pas une pierre précieuse, mais une griffe. Une griffe de lion, longue et courbée, avec une encoche en son sens. Elle était tiède au toucher, comme si elle venait de quitter la patte d'une bête vivante. Samba la cacha dans sa poche et rentra chez lui. Cette nuit-là, il rêva d'un lion qui parlait avec la voix de son grand-père mort depuis 10 ans. Le lion disait « La griffe est une clé, mais la porte qu'elle ouvre n'est pas celle que tu crois. » Le lendemain, Samba montra la griffe à la vieille Awa, la gardienne des histoires. Awa avait les yeux laiteux, mais elle voyait plus clair que quiconque. Elle toucha la griffe et murmura « C'est la griffe de Ngolo, le lion qui a fondé Kumba. Il y a longtemps, il a combattu un esprit du fleuve pour protéger le village. Mais l'esprit a été blessé, et il a juré de se venger en asséchant la terre. La griffe a été perdue dans la bataille. Si tu la ramènes à la rivière, peut-être que l'esprit se souviendra de la paix. » Samba n'était pas un héros. Il avait peur. Il avait vu des enfants disparaître dans la brousse, emportés par des fièvres ou des bêtes. Mais il avait aussi vu son petit frère tousser la nuit, la poitrine creuse comme un tambour vide. Il prit la griffe et partit au lever du soleil, sans rien dire à personne. La brousse n'était pas un lieu de conte. C'était un lieu de chaleur qui collait à la peau, de poussière qui entrait dans les poumons, d'odeur de terre brûlée et de crottes de hyène. Samba marcha pendant des heures, suivant un sentier que seuls les chasseurs connaissaient. Il croisa une troupe de singes qui le regardèrent avec des yeux jaunes, comme s'ils savaient quelque chose qu'il ignorait. Il but l'eau croupie d'une flaque, et son ventre se tordit comme un linge essoré. Au crépuscule, il atteignit la rivière. Elle n'était plus qu'un lit de cailloux blancs, avec un filet d'eau qui coulait comme une veine ouverte. Au milieu, il y avait une pierre plate, gravée de symboles que Samba ne comprenait pas. Il posa la griffe dessus. Rien ne se passa. Il attendit. Le vent se leva, portant l'odeur de la pluie qui ne venait jamais. Alors, il entendit un grondement. Pas un lion, mais la terre elle-même. Une fissure s'ouvrit dans le sol, et une voix s'éleva, rauque et ancienne. « Pourquoi me déranges-tu, enfant ?» Samba ne savait pas quoi dire. Il bafouilla. « Je ramène la griffe. Pour l'eau, pour le village. » La voix rit, un son comme des pierres qui s'entrechoquent. « L'eau n'est pas un cadeau, c'est un échange. Que donnes-tu en retour ?» Samba pensa à son frère, à sa mère qui pleurait en silence, à son père qui martelait le fer comme s'il pouvait frapper la sécheresse elle-même. Il dit « Je donne ma peur. » La fissure se referma. La griffe disparut dans la pierre. Et puis, lentement, l'eau commença à monter. Pas un torrent, mais un filet qui grossissait, qui remplissait les creux, qui faisait chanter les cailloux. Samba resta là jusqu'à ce que la nuit tombe, jusqu'à ce que les étoiles sortent comme des yeux curieux. Quand il rentra à Kumba, 3 jours plus tard, le puits était plein. Les villageois le regardèrent comme s'il était un étranger. Il ne raconta pas tout. Il dit seulement « J'ai trouvé la clé ». Et il montra ses mains vides. Les années passèrent. Samba devint forgeron comme son père. Il apprit à marteler le fer, mais aussi à écouter la terre. Il apprit que les esprits ne demandent pas des sacrifices grandioses, mais des vérités simples. Et quand la sécheresse revint, il sut que ce n'était pas une malédiction, mais un rappel. Que l'eau, comme la peur, doit circuler. Et sous le baobab,
Les enfants écoutaient l'histoire de Samba et de la griffe perdue. Ils apprenaient que les héros ne sont pas ceux qui n'ont pas peur, mais ceux qui la donnent, pour que d'autres puissent vivre.